Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres husu ba joven sira kalan labele hemu to'o lanu iha estrada públiku. Ministru Interiór hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa workshop iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro, kinta-feira, loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. Governante ne'e husu ba joven sira bainhira tempu kalan, evita an hemu alkool iha dalan públiku, tanba bainhira PNTL kaptura labele fó sala ba PNTL. Maibé nia husu ba joven sira tenke prepara an didi'ak hodi halo buat ruma ne'ebé pozitivu ba sira-nia an, la'ós kalan-kalan buka malu, hemu to'o lanu iha ema nia uma oin, depois halo barullu no viziñu sira la toba hakmatek. Ba joven sira hotu. Kalan ne'e, hemu to'o ne'e, hemu to'o iha uma, labele tuur estrada, para lanu. Foin lagi polísia bá kaer barbarak, balu ko'alia, ha'u dehan lae. Ita tenke hanesan joven, komesa tau ita-nia an loloos ona. Prepara ita-nia an para atu tama bá halo buat ruma. Prepara ita-nia an. La'ós loron kalan tuur, depois tuur ema nia uma oin, ita lanu, ita haklalan, haklalan, ema atu toba mós la di'ak, ema bolu mai para atu ko'alia dehan katak ita toba, ema hamriik, ita hamriik, baku tan ema. Ne'e labele. Ne'e husu para, ha'u husu agora, ita koopera malu. Koopera para ita tau buat ida be hakmatek ne'e iha ita-nia komunidade ne'e. Para ita la'o di'ak, para polísia ajuda ita para defende ema be. Ema ne'ebé hakarak halo komunidade, polísia ajuda para atu defende. Ida-ne'e mak ha'u ne'e. Nia mós husu ba sidadaun hotu tenke iha kooperasaun di'ak ho PNTL sira, kuandu hetan problema ruma, labele taka an ba PNTL, tanba PNTL la'ós inimigu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.